Mi a karate expert. Yuh teach woman to independent, not to depend. Woman fi have dem own things. Mi nuh no money machine, she nuh have none. See we link up wid di boss, yeah. Peanut Dread. True. As mi a show yuh. And mi rate him plus tax. Nutsy. Oi. Say hello to your people. What? Say hello to your people. Hello to which people? Your people dem weh a watch yuh, bredda. To mi people dem weh a watch mi all over di world. Yeah. Then mi nuh haffi seh hello to dem, man. Mi nuh haffi seh dat, yuh know, because dem gravitate already, yuh know, Rasta. Right? Yeah, man. Who have a eye to see, let dem see, and who have a ear to hear, dem hear. Dem hear already, yuh know. Hello. Dem hear already. Yeah. Any mi cyaan go through in peace. Dem a seh, Peanut Dread. Mi seh, yuh bumboclaat, yuh get strength, right? Yeah, yuh get strength. Yeah, man, yuh gravitate. Yeah, it sweet yuh. It sweet yuh. Yeah, it sweet him, yuh fuck. Yeah, yes. But mi seh dem laugh. And mi seh, yuh fuck, and yuh know seh mi a entertainer. Yeah, mi nuh like people luggy. Right? People luggy, yuh nuh come weh mi deh, yuh know. Nuh come weh mi deh and siddung and nah talk nothing, yuh know. Mi hate yuh. Talk something, if a even foolishness. Talk it, no man. Yes. Mi cyaan just siddung and yuh a look pon mi and mi a look pon yuh, sir. And won't seh nothing, sir. Dat nuh mek no sense. Dat nuh mek no sense. Mek we strengthen each other, no man. Talk true. Dat nuh mek no sense. Yeah. Share ideas wid mi. Yes, sir. And mi share ideas wid yuh. Yes. Right? Yes. And mi will know yuh a think, right? So, I say. But if yuh siddung and nah bloodclaat talk, how mi know yuh a think? Yeah, woman. Yeah, woman. It look like yuh a, what yuh call, sabotage. Yeah. A sabotage, yuh come fi sabotage mi. Ah, dat dem a di channel, eh? Dat a true. Dat a true. Then a dat is whole bloodclaat Jamaica full of sabotage, yuh, right? Yeah. Yeah. And that's why dem create a youth like mi weh name Tavatar. Tavatar. What, what? Tavatar. So yuh a one a dem weh name so? So yuh a one a dem weh name so? Yeah, man, a Tavatar. Man, a, yuh know, Avatar. Oh, yuh mean Sabatar? No, Avatar. Avatar. Yeah, yuh know Avatar. I don't know where that concern, where that mean. Future, future. Future. Avatar. Yeah, future. Yeah, yuh waan have, and then nobody else nuh fi have nothing. Yuh. Oh. Yeah. Yuh have a Avatar one. Everything dat yuh have fi we, not fi mi. Fi we. Yeah? Yeah, alright. Yes. Alright, fi we. Yuh nuh seh what yuh have is fi mi. Is fi we. Fi we. Yeah. And then there will be no problem. Dat a true. Dat a true. We are the magic word. But as quick as yuh seh a fi yuh, a yuh a di problem. Yes, dat a true. Man. And we are the magic word. A fi we. Yeah, we, we. All a we. And di people dem a borrow up and scoop him, seh a fi him. Yuh born carry nothing come yah, yuh did hear mi seh everything deh a fi all a we. Long time mi know seh we, yuh know, when a yuh alone a walk pon di road and yuh a tap and a talk to a man, yuh know seh we just a go through and a man a look round. We who? We, yeah, man, a we, man. All when yuh nuh see nobody, man. A we a, all when a mi alone, yuh know, mi seh, yeah, man, yuh know weh deh a go through. Nayati, yuh a look as a who a in deh. Yuh is mi, yuh know, and mi is yuh, yuh know. Your child is my child, and my child is your child. No difference. Same flesh, same blood, same bone. What yuh need, mi need it. Tell dem mek sense yuh waan give mi weh yuh don't want. Yeah, man, big up. It cause problem. Like, share and subscribe. Anything sweet, mi mek it sweet yuh too, no man. Greatest out here. Remember, mi a tell yuh, it's unity is strength. It's strength is a great thing. Selfish. Look what go on. Anyway, it only fi a long time, yeah? Things and time will tell, yeah, boy. Yeah? Yes. Must change nothing. That a true. 'Cause what goes around comes around, yeah? Yeah. And move, life move from stages to stages, yeah? Yeah. Yeah. Life nuh remain one way, yeah? Right. 'Cause di thing dem mi see inna my days, di thing mi a see now is long different changes. Yuh see, from now to dat time deh again, it going to be big changes again, yeah? So wah a gwaan fi bredda dem weh have all two friend? I know seh, yeah, yeah, yuh friend a chill, but yuh waan mek money and friend, friend enemy. Yuh a idiot. Dat a true. Dat a true. Yuh cyaan friend up human being. Dat a true. Yuh is on yuh own. Anything weh yuh alone cyaan manage, yuh inna problem, yeah, boy? Learn dat, yeah? Yuh alone cyaan manage yuh. As I said, what is here is fi we. Di bro deh. But anything yuh a carry on, mek sure it name fi mi, not fi we. If it is fi mi, yuh know, nuh talk, yuh know. But if it's fi we, anyway, mi and yuh cyaan agree, it going cause problem now. 'Cause a fi we. A fi mi and yuh. And then we catch up now and we cyaan agree. No problem dat now. It is good fi mi. general, yeah, man. Man has every time. Man has mi general. Bumbo clean. Long time, yuh know. Big up, big up, big up, big up. See yuh, man. Nutsy. Don't run off everything the same way. Don't run off everything. Respect Rasta. Yuh know dat, Clive. Clive, yuh a mi bredda. Yuh know dat. Down a grassroots, yuh know. Clive, yuh know yuh a mi bredda. Mi glad when mi come see yuh. A true yuh nuh know. No, a different number, Clive. Different number, Clive. Mi glad when mi come see yuh. Manners and respect. Respect and manners, Rasta. I will tell dem, yuh know. God give dem two things to keep and care till when we what? Yuh hear dat already, man. Ready. Rastafari. Yeah, man, go link up di general. See general, yeah. Solid as a rock. Every time, bredda, man. I pray for di, yuh know. Every time, General. Long life and health, Naya T. How yuh mean? More prosperity fi di I and I, yuh hear? More strength. Up full, bredda. Greatness, man. One black hen chicken, yuh know. Alright. One on di white hen. Not sure. Fully. Fully, yeah. Try, no problem. Rastafari, yuh know. Some a wi black bredda dem sell wi out fi dem nation dem. A from day one, yuh know. Thank yuh. Yeah, man, a from day one. Nah. Traitor dem, man. Yeah, man. And sell out. Well, that's why wi haffi a live so now, General. Yuh original, yuh know. Yuh understand? Right now, it come like di money valuable to wi more than people, yuh know. So wi did done get sell fi dat style a living deh already. Real chat. Real chat. But look like a seh world did ordain fi go all di same. Like wi seh, bredda, it did done ordain fi go so. Yeah, because if it did fi go di right way, then a go di right way, yuh know. Cyaan go no other way but di right way. But nuh care wi bawl seh dis nuh right and dat nuh right. Wi cyaan change nothing. So a seh it did ordain. Hurt yourself, man. Ballin. Wi just hurt yourself. Yeah, man, a real talk. So mek wi try enjoy di best wi can and do di best wi can. Nuh true? Yes, sir. 'Cause wi coulda bawl likkle more, they have gone through the gate. Gate. Memba good, no, man. Sir, don't late. Mek God late. Yuh know, man. Yeah, man. Done late, man. Hold on. How are you? One a dem I hear about. A bad cat dis, man. No. Mi see him. Di first time mi see him, mi seh, "I know mi a recognize dis man." Hold on, man. And when mi see him, mi seh, "Wait." But him look like him mad, yuh know. But just true mi mad too. Yeah, right? A same thing mi tell myself too, yuh know. A mad, a madman dis, man. Mad thing. I nuh memba seh mi meet yuh already, yuh know, but mi memba. Mi seh, down a Him tell mi. Him tell mi. Him tell mi, bredda. And dem a seh a baller cat, and when mi look pon him, mi seh, "Mek so." Him mek so. Mi seh, "A madman dis, yuh know, yuh know, him mad like mi." Mad inna mi head fi true, yuh know. Yeah, man, like yuhself. Wi mad to di system, man. Wi nuh agree, yeah, man, di system mad wi, man, but wi nah run wid dem. Wi mad, wi have our own madness. But di whole Jamaica mad, mi bredda. Yuh know, only seh some worse and some. Mi nah ask. Di whole a wi crazy. Di whole, everybody head sick. If money nuh mad everybody, there is no God. Yuh hear mi, bredda? A true, man. Yes, man. A nuh joke talk, yes, man. Di whole world mad, yuh know. Just true di paper, yuh know. True, bredda. Money wi a kill for, just money, di whole a wi a hurt one another. Di paper weh cyaan help wi, man. Yuh help mi and mi help yuh. Right? Weh paper fi help wi beside just wipe yuh batty through inna toilet? Paper cyaan tek yuh up when yuh drop. Help mi now, help mi now, mi bredda. Yeah, man, paper cyaan help mi, bredda. Mi tell dem daily, man. Di world inna trouble, yuh know. Big trouble too. Help mi. Something weh wi cyaan come out a. So wi a go just die inna trouble every day a wi life. Yuh see mi? Yeah, man, 'cause wi done inna it already, no escape nuh deh, bredda. Create death and destruction, man. Yeah, man, a real talk. What a crew inna animals, sir. Cool, no, man. Mi seh dis a being bad, yuh know, man. Yeah, man, a real talk, mi G, man. A real talk, man. Animal please nature different from human being, yuh know, man. Human being. Yeah, man. What a cruel animal, man. Yeah, man. Hold on. A only one di Creator did displeased wid, yuh know. Is human being, yuh know, not one a dem other creature, yuh know. Real thing. Wi a bloodclaat alone here. See, a wi alone buy food, a wi alone do certain. Yeah, man, yuh see it. Everything free fi di animal dem, yuh nuh notice how it cost wi. Everything we have to buy. Only we buy food, yuh know. No another animal down pon creation nuh buy food. Dem nuh buy no food. Only human being. What a cruel animal, man. Fool nuh, man. A down inna di earth all a di tree root gone. Him did collect. Yeah. So why we turn we back against di earth? Collect from him. After him give we things free, a just praises and patience him need. Blessing, man, a true. Man mek paper put in front di things weh di earth send fi him pickney dem. And yuh cyaan plant paper. A man mek paper. Help mi. Dat mean a turning back against nature, yuh know. Yeah, yeah. A show nature seh nature a idiot. Our paper dem leave deh. Yeah. Nature shoulda collect. True. A turning back against nature, yuh know. Yeah, man, a true. Man. Shoulda pay tax to nature right now. No truth, mi bredren, man. Yeah, man. Therefore, yuh know, nature just send we here fi a short time and tek we back because it's world without end, yuh know. Every day. Di world cannot die. Every day a people life a end, bredda. World without end. Mi bredren, di man seh vanity shall fail away, but true love will always stay. Yeah? Yes, we is vanity, yeah? Yeah, man. That's why di earth cyaan die. Yeah, man. 'Cause him nuh collect, yeah? Yuh cyaan show mi nothing weh nuh come from di earth, yeah? And him never demand nothing from us. Just patience and praises, yeah? Right. And yuh see from human being go start put paper in front a what di earth send to us. Turning back against nature. That's why him just send us here fi a short time. No, but yuh and tek we back. Come again. Di system designed fi mi yet here, yuh know. Help mi, bwoy. Yeah, man. So if dem did only a deal wid di earth alone, wouldn't have no time fi hate one another, so dem haffi create di paper. Thank you, mi friend. Remember good here. See you, yeah, man. Good man a talk, man. Alright, like paper, man, we haffi start hurt one another, bredda. And a good man a talk, man. Talk, man. Nah, tell yuh, man. Right pon him chuck, man. Yeah. Right? Yes. Him a sing good song. Yes, man. Yeah. Yuh see, yeah, man. We sell no puff. We sell it. Yeah. Yes, he have taste, man. Alright. Yeah, yuh can't. Yeah, man, I talk to people when they talk inna di world. The collab here with Barda Cat and Peanut Junior. Biggest. I hit the world, I look for. 5 years the people ever hold mi fi get this together, yeah? Surely now, no head. Yeah, man. And two of a kind, dem people. See dem there. Two of a kind. My brother, man. Right now, mi now. Real thing, General. When mi hear yuh talk and mi hear mi, da man yuh experience, yuh know. Yuh think a read book mek yuh intelligent? Mi nuh do book. And weh yuh pass through and face in life mek yuh become intelligent. Some people can only read, but him nuh pass through nothing. But look, yuh know, him is illiterate. When dem, educated idiot, when we read, yuh know, is weh dem give we fi read, yuh know. Thank you, bwoy. So when yuh extend your own now, yuh know, yuh nuh believe yuh go behind weh dem read. Help mi now, man. A just give dem, give we something fi read. We stop deh so when it done, yuh know. Yuh understand mi? But we now, we go behind dat. Dem nuh like we. Experience. Dem nuh like we, 'cause mi wi carry all behind 2030 now wid knowledge, yuh know. Yuh understand mi? Dem nuh want it so, bredda. So what month yuh born? Seh, mi G? Bala, yuh what month, man? February mi born. Blackstone. Black History Month, mi born, bredda. Yeah, mi bredda. Yes, man. Jacob give two pickney to Rachel, right? Only two pickney woman have, yuh know, bwoy. Yeah. Yuh born first, mi born last. Alright. Only two pickney di woman did have. Joseph and Benji. See yuh inna yuh colour, mi inna. Di father give yuh di colour white. Remember good now, man. Joseph colour is white. Yuh hear mi, bredrin? Real talk, man. Yuh bredda Benji colour is black. And mi seh, a fi we month we not, yuh know. Yeah, man. Come on now, man. 2 day ago a fi him birthday. Black at yuh know, nothing. 2 day ago was him birthday. White and black is one of the most communicating colour. See weh dem have on deh. Look deh. White. Look pon di two a dem. Fully white, man. Black and white. Yeah. Well, di white was your colour, yeah? Yes. Yeah. Design. Yeah, yeah. Now, yuh nuh know weh happen. Yuh know seh after Jacob give Rachel di two pickney, yuh born first, yuh get likkle mother attention more than mi, right? And as mi born 6 month time, di mama dead, yuh know, man. Look at that. Mi and we nuh get no mother loving and no mother tender care. Yuh hear, sir? Done deh so, yes, sir. No, di father was have to tek we up in and down as a pet. A just father love as a baby, because just true we nuh get no mother tender care, man. And yuh know what? Di father rules and regulation dem was so strict. Yeah. But di pickney dem couldn't live up to. No. But just through mi and yuh growing a fi him, and wi coulda live up to it, yuh hear? Yes, I. And another one, dem hate wi. Yeah. Seh wi live up to too much of a strict rules and regulation, right? And wi a nuh fight wi, yuh know. Yeah. And di father haffi give wi special blessing. Special. And seh unu cyaan do dem nothing, yuh know. Yuh see, just unu dem live up by strict rules and regulation. That's why unu a fight dem. Mi a go give dem special blessing that dem, unu cyaan do dem nothing. Nothing at all. Yeah. True, brother. Yeah, yeah, yuh a mi bigger brother. Yeah, yuh a mi bigger brother. And yuh always warn mi, yuh know. Yeah, man. Seh nuh go mek no trouble, yuh know. Yeah, man, 'cause a only guide mi have, yuh know. Di Most High, man, a only guide mi. Yuh want, mi bredren. Yuh see, him a guide mi, man, every minute. Yuh see, Joseph, General know weh him a seh. Him know, man. Yeah, man, him know. A mi only two pickney him mama have, a mi bigger brother. Him pray fi mi, yuh know. Yes, no, man. Fi nothing happen to mi, because mi outrage it more than him, yuh know. Yeah. Yes, yeah, 'cause mi get little more motherly loving and motherly tender care. Mi never get none, and mi get outrage it and get bad. Yeah, yeah. That him a warn mi, yuh know, seh. Yeah. Him a warn mi seh if yuh go mek no trouble and come weh mi deh, yuh know. And mek dem after mi too, mi tek side wid yuh enemy and kill yuh, yuh know. Yuh, mi a warn yuh. Yeah, so walk straight, but him love mi. Of course. 'Cause just to mi a warrior. Yeah. And yuh know mi defend yuh, yuh know, Natty. Right? Of course, I mean, mi king. Yeah, Jody love mi, man. And yuh know what, man? If yuh know di tribulation weh di two a wi face, yeah, just so wi live up by strict rules and regulation. Yuh see, bwoy, yeah, man, a true, only God know. Yeah, man, as just di whole family seh dem fi kill yuh, yuh know. Di whole family. Yeah, man. Seh dem fi kill yuh. Yeah. Yeah, man. And a lie dem inna tell fi yuh, yuh know. Yeah, man, di blessing is there, man. And a same thing dem do to mi. True, man. Mi a di one weh born May, yuh see. Plan and rape a woman, yuh see, sir. And him kill di woman and dem seh a mi. Hold on. 'Cause him nuh talk much, yuh know. Yeah. And mi talk too much, right? Right. So, Come, man, yuh nuh full, come. Mi a do it pon your phone, come. Wi a step inna place, wicked, come in. Watch it, watch it. A wah gwaan? A yah so wid di Rasta, come over yah so. Let in di Rasta pon di live deh. Yeah, man. Yeah, man. Sorry, people, nuh see di general, yeah, yeah. Live inna di college. Dem a ask yuh, yuh know, General. Take a seat. Yeah, man. Him deh, yeah, man. He's a very person not to get aggressive. Yuh can't see what I see. Hello, ladies. Probably a glass too, da. Thanks for being here. You can come here, sir. Print. Yeah, man, you're right there, father. Everybody has your life. Come here, nigga. Take care. The phone a work already. Take care. Say anything we want to them. Say anything you want. Tell them anything you want, sir. Mi think a people deh a talk to mi now. Yes, me that dread. Bless up. Yeah, man, some people a bless you up right away, you know. You hear? Me that dread a Portland and a Falkland. Whether white people, Chinese, Indian, black, we same flesh and blood. And same blood. Thank you, sir. Thank you, sir. Well said. No individual, no personality. One blood. What you need, mi need it. Right? So I thought we shouldn't act individual, you know. Right? So we into a slum, you know. Because the Indian, they segregate. The Chinese segregate. White segregate. The black, and we should just come to one. I know we same flesh, same blood, same bone, right? You kind to me, mi kind to you, right? And if you wicked to me, I'll wicked back to you, right? Yeah, so we need some manners, discipline, respect, and principle. Yeah, mi name that you just call my last, yeah. For us to get along, yeah? Yeah, man. Yeah. Yes, sir. And it's a sad, sad world to know that we is racist, you know, man. I will know when this will come to an end. I want to know when this will come to an end. We need to come together, right? Right. Because war not going to stop, yeah? Yeah. So the whole world in war right now. Because we to come together. And a heaven with us, they know, right? Yeah. Now the money make we be in hell. Paper. The paper, the paper. Yeah. The root of the evil. Listen up. The paper, the root of the evil, you know? The root of the evil, man. Cause bad mind, killing, grudgeful, nasty, lazy, thief, every god thing weh name ungodliness is, the paper is the cause of it, yuh know. 'Cause everything is here, right? Yeah, I don't think we did need no paper for us to get along. Come now, yuh help mi, mi help yuh. And it finish. Right. Definitely, definitely. But the paper cyaan mix no mortar. It cyaan lay block. It cyaan push the barrow and dig out no food. Mi and yuh can do it, right? So I thought we should just share with each other, right? A true, a true, but a true. We be more happier. Yeah. I mean, oh, yes. But now we into a situation where the horse gone through the gate, yuh know. Yes, no, man. Paper take over. So we see wrongs and not to support it to survive, eh? What a sad, sad world. Corrupt very much, man. We never need no paper for us to get along, right? Yeah, I thought we should can get along without jail, prison, gun, alarm, well-trained dog. These things are too destructive to run human being of understanding. I thought if we human being of understanding, we should can get along without these destructive things, don't? Oh my. Help mi, no, man. So human being create death and destruction, yuh know. Yeah. Create death and destruction because we never need so much destructive things around us. Yeah, brother? 'Cause your child is my child. Every time. My child is your child. Every time. You is me, and me is you. But yuh see that weh yuh just seh? When yuh seh my child is your child, other day dem deh pon a discussion here so, weh man seh, if him have him pickney and him like seh yuh a the stepfather and yuh live with the pickney, man. Like seh if yuh woulda slap up the pickney fi him a do wrongs, him a seh him a come kill yuh. He don't business with yuh. If yuh and yuh pickney get through, him nuh have no benefit to get. And if yuh kill the pickney, him nuh have nothing fi get. We just inquisitive and fast into people business, right? Now, yuh have a singer seh, yuh know, finger never seh, "Look yah." Only look deh. Yeah. Tell mi, and while mi pointing the finger at yuh, this one is looking at me. Four is pointing on yuh. While mi point mi finger on yuh, yuh know, four is pointing on yuh, and yuh nuh see that. So finger never seh, "Look yah." Only look deh. Look deh. Yes, sir. No fuckery deh. Not yah. Yeah, yeah. Yeah, look deh. Yuh must seh look yah too. Yeah, man. Look yah too. 'Cause yuh nuh nah go on yah. And then yuh a go watch people business and try know it more how yuh know yours. Yeah. After your problem a kill yuh, and yuh cyaan solve it, another people problem yuh a watch. Well, the best fi know is your problem, yuh know. 'Cause yuh cyaan solve my problem. So when yuh know your problem, yuh will try get it solved. But dem don't try to solve it. Dem a fast inna your problem. My own will mad yuh. Yeah, nuh try know it, 'cause it cyaan help yuh. So yuh still have your problem all when yuh know fi mi, yuh know. So a two problem that yuh create fi yourself, then now yuh try solve your own. Yeah, man, it better fi yuh. But yuh work with the man, yuh know, right? And the man won't pay yuh. Another man a go encourage yuh, seh him couldn't do mi that, yuh know. And that time worse than that coulda happen to him. Worse than that a happen to him. A drive yuh a trouble, yuh know, mi bredda. Yeah, man. Right? Yeah, man. Yes. A trouble him a drive yuh, man. Yes. If yuh go kill the man after worse than that happen to him and him haffi bear, yuh know. That's why mi tell dem seh mi nah gi no man weh too hungry no work. 'Cause if yuh too hungry, yuh will kill mi fi yuh money. Thank you. Yuh understand mi? Thank you, brother. So when mi gi yuh some work, yuh must can understand seh yuh know seh a something wrong mek Cat nuh pay mi today. So mi nah go even think bout fi even argue wid Cat fi di money. But when di man hungry, him don't even a think bout wah wrong mek yuh nuh pay him. Him just want di money. Yuh understand mi, bredda? So him a go want kill half a yuh. Memba mi tell yuh seh yuh nuh gi no man weh too hungry no work. Find out him background first. If yuh nuh pay dis weekend, if him cyaan get something fi eat or something fi If a sergeant and inspector, hold on, yuh see man weh in authority, if him is a sergeant or him is inspector or a police and gun, him give him respect. And a him own bredda and sister and mother and father and him friend weh kind to him, him have strength for. Yuh see how Yeah, man, yeah, man. Right? Yeah, man. Yeah. But yuh check di other side. Why him tek on dat? Mi and yuh a friend. And just fi yuh know, mi nuh have no lawyer. Mi nuh have no bad man behind mi. Mi nuh have no gun, mi nuh have nothing. Mi a common bwoy. And mi go just borrow yuh all $1,000. And yuh come and mi seh, "Bredda, yuh know mi nuh have it." Hey, pussy hole, yuh mean yuh nuh tell mi seh? Dat time a mi can share wid yuh. Yeah. And mi can gi yuh something if yuh run short. True. And yuh see if it was a police or a inspector, weh yuh know have under authority, weh yuh cyaan tell him no bad word. And him tell yuh seh fi come fi $1,000, when yuh go and seh him nuh have it. Yuh seh, "All right, sir." All right, boss. Yeah, all right, boss. And go back tomorrow, right? Yeah, yeah, yeah. Mek ever mi and yuh weh. Him style wi up. And one pickney him a friend for. Yeah, man. And him mother and father. Style wi up. But yuh nuh know wah cause dat. A him money. A him money cause dat, yuh know, yuh see him paper. But duppy know who fi frighten. Of course. Then dat is a part of it now. Remember, yuh know, wi worship di paper so much. So true him know seh da big man deh have di paper. Di paper can tek advantage a him. Di paper can lass him. Di paper can bring anything fi him. So him nah tek no step wid yuh and yuh if a paper, yuh know. Mi weh him tell himself. Cause yuh have bad man back a yuh weh pay and mek him kill him. How yuh mean? So mi weh him tell himself seh nah no paper, him can deal wid mi anyway. Yeah, man. Just like dat. Mi nah ask. A same way things set. Yuh hear? Yuh feel it, man. Yeah, man. Fi real, man. Yuh feel it, man. Yeah, man. So, up mi fans dem here, wi have General Peanut Dread inside a di house right now. Wi deh a Falkland, mi people. A whole a vibes. Wi have some guests over here. Wi all together Just Blex inna di house. Mi a seh, Just Blex. Bless up yuhself inna di house. Check out my YouTube channel, Boxer First Class Entertainment. Big up Boxer First Class, same way inna di house, people dem. Yuh waan know about Just But mi know unu coulda hear bout Just Blex already still. Just Blex up deh, man. Yeah, wi know dat. Wi know unu hear bout it. Big up, wi deh a Border Cat. Peanut Dread, yuh know, man. Yeah, daily, yuh know, man. So Just Blex is a must. Yeah. Dem know. Real thing. Up deh. What month ready yuh got? What month ready yuh got? Oh, sister, yes. May, June. Yuh call him Simeon and Levi, sister Levi, yeah? No. No, read Genesis 49 into King James, right? And yuh will know yuh tribe, right? Yeah, yuh will know yuh tribe. Yeah. Yuh name is Sister Levi. Yeah, mi a Gadite, yuh know. Yuh born as twin, yuh know. Sister Levi. Yes, mi and June is twin. Mi and June is twin. Yeah, weh yuh call Gemini. It's two people shoulder to shoulder. So yuh have two side. Yeah, yes, sir. At the end of June. No, it wasn't 13 months. It was 12. So yuh don't born March rule April. Yuh don't born April rule May. Yeah. No, it is wrong. A Constantine wrong. It was 13 months mek one year. It was 13. Yeah. So dem add on and tek off, yuh know. He's telling you the right way. Yeah. That's the way the knowledge steal away, yuh know. If yuh add on those days what dem add on and tek off, yuh get another month, yeah. Yeah, nuh call him and tell him fi link up now. Okay. That's why dem end up get being popular because I'm ready to learn the best side. Oh, yes. Sister. Yeah. Just like how yuh have the Bible and yuh have the Maccabean. Yeah. Okay. So the Maccabean is the next side of the Bible. But certain people that read the Maccabean, dem use it and study evil. But it can do good. That's a fact. So like someone do something to yuh, the Maccabean is the one that gonna cure you because it's a herbal book. Weh send yuh to the trees and the plants. When certain things weh yuh eat, it cure yuh. A certain bush yuh boil. Simeon and Levi, man, instrument of cruelty are in their habitation, yuh see? Yuh walk straight, yuh know, though, yuh know, like to beg, borrow, nor touch, right? Yeah, yuh like to have yuh own things, yeah? Yes, that's true. Oh, yes, Sister Levi, man, right? And dem is Sister Levi. Sister Levi. You know? Yeah. Mi and Hi, Sister Levi. Hi, Sister Levi. Nice meet yuh, sister. Yes, Sister Levi. Yes. Mi and yuh a good friend, yuh know. Mi is a March man. Sister Levi. I'm a, Yeah, man, a March man. Nice meet yuh, yeah? Nice to meet you. I'm a March man. Nice meet yuh. Sister Levi there. Sister Levi. Hi. So, you know, married? Family, you know? Yeah. Not yet. Family. Yeah, all of us. So you gonna marry to me? Of course. That's my dream. Yeah, man. Yeah, you gotta leave. But I'm leaving tomorrow, so. You're leaving tomorrow? Yes. It's too short to organize. You're not leaving. You're not leaving. You're going away, you're not leaving. Yeah, you're going away. So you're gonna give me your communication that we can communicate? Yes, but you know, I'm living far away in Belgium, so. Whew. Yeah, I'll come with you or I'll stay here and communicate, right? Yeah, you gotta be there. Well, dem mi nuh know weh no help from here. Belgium is, anyway, do you know where is Belgium? No. No. I would like to know somewhere else different from here, you know. Just like how you know here. Yeah. I don't know nowhere else from here, you know. It's in Europe. If you can accommodate me, for even just a day or a week. Sure. I'll come back. I have a nice suitcase. Which is right. Which is right. Yeah, man. Which is right. But even fi a day or few. It will be complicated. Yeah. You know, I can manage. No, she free and single, you know. I thought she free and single. You don't have no man behind you, you know, so you come like mi not leaving yuh a inch 'cause yuh attract mi man. Nah, Rasta, you win your eyes. Words of comfort. Words of comfort. Words of comfort. Words of comfort, you have to get up. Yeah, man. Words of comfort, Rasta, you know. Come on, no, man. Help mi, no, man. Help mi, no, man. Yeah, man. Good place fi rest, chill. I hope you won't hurt me. I promise I will not hurt you. All right, man. You don't trust me. But you have to learn French, huh? Yeah, but woman is my best friend, you know, right? French. French. French, the language, French. French. The language. Okay, but mi understand you, so if I go where you is, mi will understand what you say. Because she talk English. Bonjour. Because she speaking, she talking English. Yeah, you know a lot of words in French. You know a lot of words. Yeah, bonjour. So mi will take time and come on to French, you know. Yeah, it takes time. Yeah, yeah. You're never too old fi learn. Can get there, man. Can get there. What you just say? The greatest thing is to know seh him willing and able to learn. Okay. Yeah, you understand? Him just willing, you know. So whatever, him will go to the test. It's simple, you know. Feel me. Yeah, man. It's simple, man. Him willing and able to work, to learn. True, true. Right there. Yes. Yeah, true, my brother. World famous. Right, right. Yeah. True, true. Three Card Man, Blex there, Dog Face, Father Cat. Yes, man. And we have people here from Belgium. Hold on, see my girl here. Come. Me and her. Take the camera right here. Take a camera with me and her. Hold on. First month of the year, January. January. Naphtali this year. Naphtali. Yeah, that bwoy ya will feed me. Of course, yeah, him out, him yard nuh fi out a food, you know. Yeah, man, a food. A food, mi seh, man. Down there, everything. You know seh a food, mi seh, Billy. Mi nuh know. Mi, a food, mi seh, ask mi. So you see mi a lick the nail pan answer one question. Yeah, I read, we a read, he seh, a food, mi seh. You nuh tell him seh a food, mi seh. Same thing. Yes. I mean, a Naphtali. Yeah, a January all the food dem come in. January. This bwoy yard must know out a food, yeah? Thank you, sir. Him do everything. Fi can have food go there. Yeah, fi have fi him own, yeah. A food man. Him nuh like beg, borrow, nor trust neither. Yes, sir. Yeah, he's a brother weh skeptic, yeah, and him teach people fi independent, not to depend on him, yeah? Yes, sir. So him have a problem with people because people want depend pon him and him nah allow it, you know. See one here. Mi and him a good friend. A Naphtali, a Naphtali. Yes, go hunt fi yourself, yeah? Yes, sir. Hunt fi yourself. Yes. Mi a go show yuh how fi hunt, you know. Mi a show yuh how fi hunt. Yes, sir. But nuh come live off a mi weh mi catch, you know. Nuh live off a weh mi catch. Tell mi, bredrin, man. This thing fi joke. Talk out to something dem, no? Nuh live off a weh mi catch, man. Mi a teach yuh fi catch, you know. Thank you. But when mi catch, nuh follow mi up, Naphtali. Then we have a problem, man, with all woman, 'cause dem waan get round we and cut we down to their size. And we nah allow it. Mi nah allow it. Nah. Give her a start. And make him go invest. Go live. Invest from where you are. And not depend pon you. When mi a man can still a come back, you know. Where mi a get it from every day? Hey, man, mi a work up a bank. Mi a work up a bank. Mi a make money. You see the system we Uncle, that you have to say. Help mi English friend dem. Help mi no, man. What a sad, sad world, man. Help mi no, man. Eh? Help mi no, man. What a corrupt, corrupt. Bwoy, bwoy. Blex, big up yourself in a real life. Yes, yes, Blex. Mi and Naphtali a talk. Brother Benji and Naphtali, yeah. Brother Benji and Naphtali. Yes, so, Brother Benji, you ever go jail? Yes. How much time? One time. Only one? One. What a way you lucky. The judge seh nuh waan see mi back in town. Then a weh yuh do? Mi nah go tell yuh bout a serious. Tell a artist. We can cut him, kill him. But him never dead. Brother, yuh down there. Yeah, man, Boxer deh, Jason. So yuh can check out my YouTube channel, Boxer First Class Entertainer. Yuh see mi? Entertainment. And I do graphic design as well too. Yuh see mi? Yeah, so and yuh can listen all the young youth dem song nowadays, so yuh hear mi name inna it. Just be a low esteem, yuh see it? Because yuh done know hype nuh really mek it. The hype bring it to straight. And whole heap a things, whole heap a illusion. And I don't want to in illusion. So just wanna live positive. That's why mi link with Cat. Where him deh? Oh, see the boy. See dem up deh. Yes, I'm full of angel. Like to turn round to. Well, and that's why mi a show yuh seh. But to be frank, yuh know, things. To be frank, yuh see, if yuh kind to mi, it is right for mi to kind to yuh. Thank you, sir. Yeah? Thank you. If a woman kind to mi, yuh see, mi nuh want nothing to. When yuh seh kind, how yuh mean? Tell mi how yuh mean. No, favor go where favor come from. Okay, so woman a share with yuh and yuh a share with him. Yes, my brother, there is nothing about that. Yuh mean like woman a share him skin with yuh? Yes, a flesh him deal with. Skin mek fi give it to yuh. Yes, this thing is not obligation, right? Yeah, a nuh wrong, a nuh crime. Yes, so yuh mean like woman share him money with yuh? Work, yes. And give mi one 2,000, I want 3 grand, and him run short and run back to mi. I thought mi have a right fi give him back something in return. Yeah. So yuh nuh believe seh woman fi just stay a yard, tek care a yuh house, tek care a yuh house, and yuh go work and give woman money? So wait likkle bit, mi soon hear him on. My brother talk now. And when yuh go get di money and forward, yuh give woman money, him go out and him shopping fi di house, him shopping fi yuh, wait, yuh know. Don't cuss a bad word to mi, yuh know, mi brother. Yuh nuh know seh a big bad word yuh a tell mi. Mi waan tell yuh more than one bad word before yuh lef yah today. So nuh feel seh only one. Mi waan tell yuh more. So yuh nuh feel to seh woman fi get money and go shopping and come in and buy hair and buy food and buy clothes and mek di kids dem happy at home. Mi a nuh breadwinner. Yuh a wah? Mi a siddung a di yard and big and fat. A she haffi bring in di money and di food. Okay, so woman a fi yuh breadwinner. Mi clean di house. Mi wash di plate. Mi a wash all him drawers. So yuh a good man. And yes, I mean, when mi done, mi watch TV and play music. Make sure she clean. And all olive oil and nine down mi hood. That's how dem come from work. Hood and rat, yuh understand? Yeah, man. But a she fi bring in di money and di food. 'Cause she can go out there and come up, man, pop kiss pon him jaw, all $1,000 dat and dem nuh go a bed yet. And come buy big food full mi belly, yuh understand? Yes, yes. But mi cyaan go out deh go hug up no man, yes, so she is a legal robber. Yuh understand? So yuh cyaan watch her. Yuh haffi send her go rob man and come mek yuh fat. Good boy. Yuh understand? So no woman nuh fi siddung and live fat and yuh go rob. We cyaan sell batty, yuh know, mi brother, we from di kitchen, yuh know, right? Yeah, yeah. But yuh can work. But she lucky she a pussy cyaan sell a thief if she go to prison, yuh know. No, no, when a woman sell it. Yuh ever buy pussy? If she go a jail and go a prison. Yuh ever buy? Brother. Mi buy. Yuh buy? Yes, 'cause when dem come and mi fuck, mi will give dem likkle food. And if dem want one bus fare, mi will give dem, yes, sir. Yeah. Dem come like a buy, mi a buy. Yeah. So yuh end up haffi buy. But dat 3,000 and dat 5,000, yuh see, mi cyaan afford it, mi brother, yeah? Wah mek? No, any robbery a must me. Yuh know why yuh cyaan afford it? Because yuh have food. Ugly one a town name. And mi a food. But at the end of the day, yuh still want. Remember, yuh want di naga seh. So if it cost 10,000, yuh still a go pay. Yeah. So she nuh want di fuck. Oh, yuh a gwaan like a mi want fuck. So yuh cyaan back yuh fist. Yuh do dat? No, but yuh nah do dat. No, but di man dem, then yuh nuh pay di money. When mi watch blue movie, yuh see, dem cyaan bruk inna di woman dem, yuh know. Anytime di broker come in, him come out and him fist him a back now. Right? Yeah. So yuh waan tell mi seh a nuh fist him a back? So, yuh waan tell mi seh him a fuck pussy him back him fist. But we fuck different from blue movie. Learn dat. We come in a hole. Enough woman, enough man weh have dem wife go a bathroom, go back him fist. Enough woman use him finger and use dildo. So nuh go round reality, yeah, boy. Yeah, we do know it happen. But we a seh if yuh choose dat. No, it will mek yuh eye dark, yuh know. Yuh see, if yuh continue box yuh fist, yuh eye dem get dark. It give yuh pile too, yuh know. Same blood. No! A hard food. And when yuh nyam nuff too much tough food and nuh waan nyam drink so soup. Mi bredrin tell we seh it give pile, so I fuck up him. Right, man. Him nuh know what. Him only a believe a it. A di bloodclaat whole heap a banana and yam and sitten weh man nyam and waan nyam nuff okra. Fi mek when yuh A banana and yam dem fuck up him bredrin. Cause him tell mi seh him bredrin. If every meal yuh a eat, yuh can eat okra wid it. When yuh ready fi pass out yuh waste, it moist. Everything moist. Yes, it come out supple and come out easy. But some nuh know. And nyam oil and nyam okra and dem sitten dem mek when yuh waste, when yuh ready fi pass out yuh waste, it's like him nyam some old tough food and when him ready fi pass it out, may God help him. Mi seh when yuh look, all water come a yuh eye. Right? It happen to yuh. A jail. Mi go a jail all 2 week, mi nuh shit, because just true mi never go a dat place yet, right? Jesus God, when mi think a mi alone, a doctor dem haffi carry some go. It cyaan bout it. No comfortable with it. I tell yuh, talk like with good experience. Yes. A doctor dem haffi carry some go. Fi dem drill it out and then fi bust it, yuh know. God Almighty, man, mi seh, water come a yuh eye, man. Well, not fi mi eye, not fi mi eye. Never happen. What? It never happen to me. All right. Not my eye. Yuh see mi? Yuh see all di big fat woman dem, yuh see big so, eh? Yeah. When dem a nyam, yuh see, sir. True. Di fucker dem nyam nuff. Yuh haffi call plumber every month. Fi come run out di bloodclaat bowl. Him bung yuh. Jesus God, when him never feel flush, yuh see, him big like fi cow. Him want flush. Yes, sir. So yuh do plumbing work? And mi see plumber come, man, and when him come, oh, yuh know so much. Yeah, mi nuh experience, man. Mi good words, man. Good words. Yeah, yeah. Him good, man. Experience. Yes, man. That cover everything. Experience teaches wisdom. Definitely. Understand? Good boy. Right? Yeah. Benjamin.